Ave, civile de Sandus. In the passa anno, eoteetato edifican una grande cultura. Chaque mosso, occulto plusi populi, che deprivassem eoteetato cum una magna opera. Car eote cultura uniqua et independenta. Cum ve Sôgmô, eos sum fiera, as ed victe, deoteetato. Cum ve Sacra Flameno, his danioras pro l'edifico du culturo deote natio, sed juro de Regifugia est una occasio pro celebri eote progresso in eote culturo, su filia et par lo Collegio Sacerdae, qui est creame eote culturo, in set anum et futuriare anni. Progresso de culturo est inappuntato objectivo pro eote etato. En etato dilatato, si eote natio erit maioro, et plus forza et plus stabilo, eote devomen una grande culturo. Su filia et le Collegio Sacerdae, qui faran beaucoup de choses pro eote culturo augmente et augmente. Ad fine se passa anno, eote etato abant plusie projete pro eote populi. Se cum plus fete sulla collegio, plus traditie in la culturo, attendanzo ad pollinations, ad lodges, ad visito ad musei, literatura ed arto pro eote, et plus beaucoup de choses. En etato sociale du Romane, chaque nation avait una religio. Sur le collegio, eote culturo et eote religio est plus definitiva in moment. Par exemple, on peut diminuer eote officiato de Sacra Regifugia, una traditio alla die deote religio et deote natio. La religio deote natio est plus fluida et n'est regolamentata par le gouvernement. Car on avait le droit à la conscience, mais le rôle du collegio est à créer une culture pro la nation en una plus corta periodo que l'histoire. Ici, le personale eduato dell'individuale n'est violano. Aussi, eote religio est fondata sur la fondation de l'histoire, mais le religio unchangeable. Pro eote dei sunt benevolenta a tout le monde. Ne comme pro le mal, mais le grand faction de die sunt. Una grande chose in eote philosophio est sancta, le que signifie comme una aspectivo de eote sull'indipendenza. Ni buddhismo, ni socialismo, la sancta crea una cultura independente en l'etato. Par la cultura du mondo, eote derivamen la plupart de eote cultura. Ses par lo romani, franzani, tibetani, abenaki, russiani, angliani, et plusie autre populi, que eote sumis d'origine. Visu sancta et levansu filia, qui on verebe l'advera, eote Collegio Sacerdae cree eote religio et eote cultura. Maintenant, joignete eo en celebri le Regifugia et le securito de eote etato par la die et eote religio. Gracias. Venite, sacre profe, de la toise bijure, ensegnate ad eote, le dharma, por le termino de souffranza, d'ego, et de desiro. Eote recognomum eote desire,
eote suffranse, pro la fino tu suffranso, deote etato in tutto il mondo. Eote prenomen lo refugio, en la lama, en albura, en medamo, et en la sangha. Eo consecrato sed aro et templo de l'espacio de sed officio. Ad Janus et ad Muse, eo vi accordo le gratias magna, car sest apre vi, che eo pulvo fueri se freri d'accordo. Ad fina, eote matron, benedictuti eote caviestis eote matro, ad formuti eote etato, cum una civilatio de subi. Magna gratias tibi agro, probit pravere. Ad Zeus, Hera, Hades, Persephone, Poseidon, Hestia, Apollo, Artemis, Hermes, Ares, Aphrodite, Demeter, Hephaestus, Asclepius, Dionysos, et tutte dei de Olympus, onte familiae et amicae, et onte connexiae, benedictuti eote. Ad servante Domique, tu Dei magni sur Olympus, eos sum sans lagerto, ad Eros, Hebe, Heracles, Pan, Aeos, Amphitrite, Anemoe, Ora, Dia, Circe, Deimos, Dione, Elethea, Enyo, Eos, Ares, Ganymedes, the Grace, Harmonia, Hecate, Helios, Lore, Hypnos, Iris, Kratos, Leto, Lemore, Momos, Morpheus, the Muse, Nemesis, Nike, Nix, Heian, Perseus, Phobos, Selene, Styx, Thanatos, Theseus, Triton, Tyche, Zelos, et tutte oce en le mondo, benedictute eote. Ad Dei primorde, aquae, Prestaniae, en se vive, eo vi invoco, benedictute eote. Ad Dei deutero rurala et urbana lamemo, benedictute eote. Ad tutte Dei, deote ancestori Graccani, et Romani, et Anciani, benedictute eote, et eote etato, et eretis eote, en eote custodium. Car sejuro est pro vi, sur eote etato, e nunc car eos sum la soverano deote etato de Sandus, par le populo parmi eote in se mondo, eo vi accordo la magne gratias a tutte Dei deote etato. Si quelque chose in cet rito eret malfera, eo vi dico ea regrete, et vi dono de cet omda vino. Abomen eote, the sandum populo, et letato de Sandus, tutto est bona, auspicia, fructa, fortunata, et sana, ita est. Ita est. Elisa, et bona anno de 2013. Gratias. Gratias.